Íbúar á suðvesturhorninu fundu í dag að skjálftahrinan á Reykjanesskaga er ekki búin. 6 skjálftar og yfir 4 hafa mælst í dag. Gervihnattamyndir og GPS-mælingar sýna að land hefur færst nokkra sentimetra á skjálftasvæðinu. Dómsmálaráðherra segist ekki hafa gert mistök þegar hún hringdi í lögreglustjórann á höfuðborgarsvæðinu vegna Ásmundarsalar málsins. Forsætisráðherra segir ekkert óeðlilegt við símtölin. Amnesty berst áfram fyrir frelsun Alexei Navalny þrátt fyrir að hann hafi í gær verið færður af lista yfir samviskufanga. Tímasetningin var óheppileg, segir framkvæmdastjóri Íslandsdeildar samtakanna. Mottum Mars hófst í dag og fulltrúar landhelgisgæslunar riðu á vaðið. Þeir telja að enn vanti upp á árvekni karla þegar einkenni krabbameins eru annars vegar. Framkvæmdastjóri krabbameinsfélagsins kallar eftir skimun fyrir ristilkrabbameini. Til stendur að opna Eurovision safna á Húsavík í sumar, verkefnið fékk styrk frá ríkisstjórnin í morgun. Blár kjóll sem Jóhanna Guðrún klæddist í keppnin árið 2009 verður á meðal sýningagripa. Komið sæl. Skjálftahrinan á Reykjanesskaga heldur áfram. Íbúar þar á höfuðborgarsvæðinu og víðar voru myndir á það í hádeginu og seinnipartinn þegar 5 snarpir skjálftar urðu. 7. stóri skjálftinn 4,1 varð núna á 7. tímanum. Gervihnattamyndir sýna mikla færslu á svæðinu milli Grindavíkur og Kleifarvatns. Þórdís Atlastóttir fréttamaður, nú spurningin eru þessi skjálftar eftir skjálftar eftir þann stóra sem varð á miðvikudaginn? Já, ég var alltaf að bátt með að trúa því að þetta séu eftirskjálftar því að maður finnur svo vel fyrir þeim, en þetta eru víst eftirskjálftar, er það ekki svo, Kristín? Þetta eru ansi margir skjálftar sem hafa mælst og það má kannski frekar segja að þetta séu nokkrir megin skjálftar núna sem hafa mælst og svo koma eftirskjálftar eftir þá. Þetta eru þetta virkni sem næri yfir ansi breytt belti, þetta er alveg 25 km breytt belti. Og þetta virðast vera svona norður-suður sprungur sem eru þarna hlið við hlið og eru, þannig að það er raunni virkni tryggur þá alveg nokkur sprungum. Getur eitthvað sagt framhaldið? Það erfitt að segja eitthvað til framhaldið. Ég held að við erum bara að gera ráð fyrir því að það verði einhver hreina virkni framhaldan. Við fengum gervihnattamyndir í morgun. Hvað sýna þær? Þær sýna færslur. Þarna er hort frá gervitungli sem að flýgur rauninni fyrir vestan land og rauði liturinn sýnir í rauninni færslur í átt að gervitunglinu á meðan blái liturinn sýnir færslur frá gervitunglinu. Þannig að við sjáum í rauninni þessa aflögun og þetta er rauninni bara til marks landrekshreyfingar eða flekarhreyfingar. Það er alveg svo sannarlega greinilega þarna en þótt að sé kannski ekki sérstökspá helgina en er eitthvað ástæð til þess að ráða fólki frá því að ganga fjöll eða frá skíði? Ég held að almannavarnir ber náttúrulega ábyrgð á því að taka þennan bolta en ég held að sinni skynsamlegt að ekki vera undir ykkur bröttum hlíðum eða á svæðum þar sem er hætta á grjótrunni en auðvitað er allir að vera út að hreyfa sig alltaf. Þakka þér fyrir það Kristín og við reynum að fara eftir því en það eru, já, fleira, það voru þótt að gervihnattamyndirnar sýni þessar hreyfingar, þá gera GPS-mælingar það líka, en það er líka hægt að sjá ummerki með berum augum eins og sáust í dag við Krýsuvíkurbjarg og þeirri Grindavík, þeir eru ýmsu vanir og bæjarstjórinn var til dæmis á almannavarnafundi í hádeginu og það hristust allir. Í stóra jarðskjálftunum á miðvikudaginn færðist jarðskorpan nokkra sentimetra sumstaðar samkvæmt GPS-mælistöðum á svæðinu. Á þessu korti Halldórs Geirssonar jarðeðlisfræðings á jarðvísindastofnun sést staðsetning stóra skjálftans 24. febrúar og efst í horninu ör sem 1 cm eða lengd. Frá 23. febrúar þar til eftir skjálftan færðust mælistöðarnar í eldvörpum og skipastígsraunni 0,5 cm. Mælistöðarnar við Þorbjörn og Grindavík færðust meira og svo síðar 2 cm í norðnorðaustur. Stöðun á Svartsengi tóku dágott stökk í norðvestur nærri 3 cm. Lengst þó hreyfingin í Krýsuvík, því þar færðist stöðin meir en 3 cm í suðaustur. Þessar stöðvar hafa haldið áfram að færast og Krýsuvíkustöðin líklega samtal 6 cm síðan á þriðjudaginn. Hérna við Krýsuvíkurberg hefur mikið gengið á undanfarið. Í svona stórum skjálftum eins og miðvikudaginn falla fram stórar fyllur úr berginu í sjófram en sem betur fyrir eru fáar á ferli hérna.
Það var þrútið loft og þungur sjór við Krýsuvíkurbjarg í dag þegar Vilhjálmur Þór Guðmundsson fréttatökumaður tók þessar myndir. Rauða eða brúnleita sárið í berginu frá því 27. október í fyrra eftir skjálfta sem var upp á 5,6. Síðan flýgur drónin vestur með bjarginu og þarna enn stærra sár í berginu og það fjalli í skjálftanum á miðvikudaginn og vænir hnullunga sem þar hafa hlaðist upp. Bæjarstjórinn í Grindavík sat á fjölmennum fjarfundi með almannavörnum í hádeginu. Menn voru þarna í beinni útsendingu og hveravörur sagði heyrðu finnið í kippin og finnið í skjálftan og fundu vel fyrir honum hérna í Grindavík. Hannar segir að af tvennu illu sé betra að fá skjálfta á daginn en á nóttunni en grindvíkingar séu tiltölulega rólegir. Þetta aftur komið í gang svona hrinast, svolítið samfelld sem hafði nú hægt á þarna í gær og okkur leið var svolítið betur með þetta en þetta ekki alveg búið. En við snúum okkur þá öðrum fréttum. Dómsmálaráðherra segir kolrangt að hún hefur reynt að hafa afskipti á Ásmundarsalarmálinu með því að hringja í lögreglustjórann á höfuðborgarsvæðinu. Hún kallar dagbókarfærslu lögreglunar sérstaka. Í dagbókarfærslu lögreglu á aðfangadag kom fram að háttvirtur ráðherra sem síðar kom í ljós að var Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra hefði verið í samkvæmi í Ásmundarsal þar sem meint brot á sóttvarnareglum voru framin. Sama dag ræddi Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra í tvígang við Höllu Bergþóru Björnsdóttur lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu. Tilefni var dagbókarfærslan sem vakti athygli fjölmiðla og fjölmiðlar meðal annars spurðu mig hvort að hún væri eðlileg. Ég þekkti ekki verklag dagbókarfærslu lögreglunnar og spurði aðeins það. Fannst þér þessi dagbókarfærsla óeðlileg? Hún var sérstök og lögreglan hefur orðað það þannig og endurskoðað verklagið. Léstu í ljós þá skoðun þína í samtalinu? Nei. Áslaug Arna segist ekki hafa gert mistök þegar hún hringdi í Höllu Bergþóru. Hún ræði reglulega við lögreglustjórana til að fá upplýsingar mál sem hún þarf að svara fyrir. Fólk vill kannski setja þetta í annað samhengi og að reyna að láta í það liggja að ég hafi haft einhver afskipta af þessu sem eru auðvitað kolrangt. Telur að þú hafi sett lögreglustjóran í erfiða stöðu? Nei, ég spurði bara verklag, upplýsingagjöf og persónaverndarsjónarmið sem voru spurningar sem mér bárust. Forsætisráðherra tekur undir orð dómsmálaráðherra. Ég finnst ekkert óeðlilegt að dómsmálaráðherra ræði það við sína forstöðumenn þegar er að ræða í raun og veru hennar stofnanir. Símtölin hafa ekki verið rædd á fundum ríkisstjórnarinnar en stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis hefur boðað Áslaugu Örnu á sinn fund. En að sjálfsögðu eigum við reglulega samskipti við forstöðumenn og erum oft í því hlutverki að svara fyrir þær stofnanir sem undir okkur heyra. En skilurðu þessa gagnrýna fólki finnst þetta furðulegt og líkir sig jafnvel við lekamálið? Já, það mjög eðlilegt að spurninga sig spurt í ljósi þess að þetta varðar að þetta stjórnmálamann sem ráðherra í ríkisstjórn og formaður flokks. En ég tel svör dómsmálaráðherra að skýra þetta mál með fullnægjandi hætti. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny hefur verið fluttur í annað fangelsi á ótilgreindum stað. Mannréttindasamtökin Amnesty skilgreina hann ekki lengur sem samvisku fanga, en framkvæmdastjóri Íslandsdeildar samtakanna segir að áfram verði barist fyrir frelsun hans. Lögmönnum Navalnys var tilkynnt í gær að hann hefði verið fluttur frá gæsluvarðhaldsfangelsinu í Moskvu þar sem hann hefur verið í mánuð, en ekki sagt hvert. Í morgun staðfesti svo fangelsismálastjóri Rússlands að hann hefði verið fluttur í refsivistarfangelsi, þar sem hann ætti að afplána 2,5 ár af dómnum sem hann fékk fyrr í þessum mánuði. Ekki var sagt hvar Navalny væri, aðeins að lífi hans og heilsu væri ekki ógnað. Amnesty skilgreindi Navalny sem samviskufanga þegar hann var handtekinn fyrir rúmum mánuði, en það notað þá sem eru í fangelsi vegna trúar, skoðana, litarháttar og þessháttar, án þess að hafa kvatt til ofbeldis. Og við lítum svo á að hann hefði þarna verið handtekinn með óréttmætum hætti og haldið í varðhaldi án haldbara ástæðna. Amnesty dró þessa skilgreiningu til baka í gær. Anna segir óréttmæti handtökunar hafa ráðið henni. Þegar framliðu stundir og þá fór Amnesty að skoða aðeins betur bakgrunninn og hvaða ummæli hann hefði látið falla áður. Og í ljósi þessa var ákveðið að draga það til baka. Þar meðal annars átt við 15 ára gamalt myndband þar sem hann virðist líka innflytjendum við kakkalakka. Anna segir að áfram verði barist fyrir frelsun Navalnys. Þetta sé ekki tilkomið vegna þrýstings frá Rússum. Þetta er auðvitað óheppileg tímasetning þegar rússnesk stjórnvöld fara af stað með rógs herferð gagnvart Navalny, gagnvart Amnesty og það er ekki fyrsta skipti sem þau gera það. Hins vegar er það alveg ljóst að auðvitað færa þetta samtökin og hreyfingunum til að hugsa hvort við getum skilgreint þetta betur. Fjármálaráðherra segir að ræða þurfi að fullri alvöru hvað áhrif launahækkanir hafi haft á verðbólgu að undanförnum. Hann segir mikil vonbrigði að hlutur húsnæðis aukist þrátt fyrir aðgerðir stjórnvalda.
Verðbólga síðustu 12 mánuði mælist 4,1% og er því enn yfir 4% af þolmörkum Seðlabankans. Það litið til Evrópu var verðbólgan í síðasta mánuði einungis hærri í Tyrklandi og Póllandi. Það hefur ákveðnar áhyggjur af því að húsnæðisliðurinn er að hækka og sérstaklega þegar það vegna skorts á framboði. Því að það ætti að vera auðleysanlegt mál og reyndar verði að lýsa yfir miklum vonbrigðum með að það sé skortur á framboði þegar að stjórnvöld og vinnumarkarinn lágu yfir þessum málum hér fyrir tveimur árum síðan og voru einmitt að reyna að tryggja að slíkir hlutir myndu ekki gerast. Bjarni segir nauðsynlegt að skoða undirliggjandi áhrifaþætti. Kaupmáttur launa hefur aldrei í sögunni verið hærri en einmitt nú og launahækkanir hafa verið töluverðar. Og við þurfum að spyrja okkur að því að hvaða marki launabreytingar í landinu eru að þrýsta á verðbólgu aukningu og ræða það að fullri alvöru. Seðlabankinn spáir því að verðbólgan gangi niður á næstu mánuðum. Það gerir Íslandsbanki einnig, bæði vegna þess að krónan hefur styrst og stöðugri, en einnig vegna þess að fjármálamarkaðurinn og almenningur telja ástandi tímabundið. En sem komið þá eru væntingar til þess að þetta sé svona skot sem að hjaðni, en það þarf að fylgjast mjög vel með þessu. Joe Biden Bandaríkjaforseti ræddi við konung Sádi Arabíu í síma í gærkvöld mannréttindi. Talið að þetta sé upptaktur fyrir skýrslu hver sé raun ábyrgur fyrir morðinu á blaðamanninum Jamal Khashoggi. Khashoggi, blaðamaður frá Sádi Arabíu sem hafði skrifað og gagnrýnt stjórnvöld þar í bandarískum fjölmiðlum, var myrtur í sendiráði Sádi Arabíu í Istanbul í september 2018. Dómstólar í Sádi Arabíu dæmdu 8 manns í fangelsi fyrir morðið, en viðurkenndu ekki að stjórnvöld hefðu átt þátt í því. Þeir dæmdu höfðu þó reglulega sést með krónprinsinum Mohammed bin Salman. Bandarísk leyniþjónustuskýrsla nú væntanleg, sem búist við að staðfesti tilgátur sem bandaríkjamenn og fleiri hafa haft uppi, að krónprinsinn tengist morðinu á einhvern hátt. I expect that we will be in a position in before long to speak to steps to promote accountability going forward for this horrific crime. Hvíta húsið sendi í gærkvöld frá sér yfirlýsingu þess efnis að Joe Biden Bandaríkjaforseti hefði rætt við Salman konung Sádi Arabíu í síma. Þar kemur meðal annars fram að hann hafi lagt áherslu á að mannréttindi og löghlýðni skipti í Bandaríkjamenn miklu máli. Biden hefur þegar lýst yfir að hann hafi lesið rædda skýrslu en var fámáll símtalið þegar hann var spurður út í það í gær. Og nú rétt fyrir fréttir var leyniþjónustu skýrslan birt morðið á Jamal Khashoggi. Þar kemur fram að afar litlar líkur séu á að aðgerðin sem leiddi til morðsins hefði átt sér stað án samþykkis krónprins Sádi Arabíu. Hann hafi litið á Khashoggi sem ógn við konungsríkið og stuttað ofbeldiði beitt til að þagga niður í honum. Boeing 767 farþegaþóta Icelandair fór í óhefðbundna ferð í dag þegar flogið var frá Höfðaborg í Suður-Afríku til Troll á Suðurskautslandinu. Tilgangur ferðarinnar var að sækja vísindamenn á vegum norska heimskautsráðsins sem eru við rannsóknir þar stóran hluta ársins. Flugbrautin eins og gefur að skilja á ís og sæta þarf lægi til að ná að lenda og taka á loft á þessum slóðum. Helsta ógnin fyrir flugmenn snjóblinda, þar sem himinninn snjókvítur og jörðin líka. Allt gekk þó óskum í dag enda aðstæður mjög góðar. Hundagæslumaður tónlistarkonuna Lady Gaga ekki alvarlega særður eftir að tveir menn réðust á hann og rændu tveimur af þremur hundum sem hann gætti í fyrrakvöld. Maðurinn var skotinn í átökunum. Myndskeiður öryggismyndavélum hafa nú verið birt af árásinni og við vörum við þessum myndum. Myndirnar sýna gæslumann þriggja franskra bolabíta Lady Gaga öskra á hjálp þegar tveir menn ráðast að honum og reyna að hafa hundana á brott. Maðurinn reynir eins og hann getur að verjast árásinni á meðan hann reynir að vekja athygli nágrannanna. Árásamennirnir reyndust svo vopnaðir. Tveir hundar voru teknir en sá þriðji slapp. Gæslumaðurinn var fluttur á sjúkrahús en samkvæmt nýjustu fregnum hann ekki í lífshættu. Ekkert hefur enn spurst til hundana sem voru teknir. Einungis 40% allrar sauðfjárullar nýtt í ullarband. Restin öll send til útlanda til teppagerðar. Nú að halda svo kallað ullarþon og finna leiðir til að breyta því.
Ullarþvottastöðin á Blönduósi tekur við ull hvaðanæfa af landinu og þvær hana og þurrkar til frekari vinnslu. Já, það er svona það bil 800 tonn sem að hafa verið að fara í gegnum verksmiðjuna ári. 40% ullarinnar er fyrsta flokks. Hún fer til Mosfellsbæjar og er þar nýtt í ullarband. Hinn 60% eru annars og þriðja flokks eins og sú sem við sjáum hér. Hún er verðminni, er öll send til útlanda og fer þar í gólfteppagerð. Nú vilja textilmiðstöð Íslands og nýsköpunarmiðstöð finna nýjar leiðir til þess að nýta þessa ull. Til þess halda þau svo kallað ullarþón í lok mars. Ullarþón er svona keppni, nafnið höfða svolítið til marathons. Keppni og í þessu tilfelli erum við að keppa það að finna leiðir til þess að nýta verðminnstu ullarflokkana. Keppt er í fjórum flokkum, nýtingu óunninnar ullar, gerð nýs bands, stafrænni þekkingu og sjálfbærni og gerð nýrrar vöru til framleiðslu. En það er ekki nauðsynlegt að þekkja til ullar eða textíls til þess að taka þátt. Hugmyndin er að stefna saman fólki með mismunandi þekkingu og mismunandi bakgrunn þannig að það komi sem mesta þekking fram í þessum lausnum. Þau vilja keppnin sé þverfagleg og ná fram fjölbreyttum hugmyndum til þess að nýta verði litlu ullina. Það er töff að vera meðvitaður einkenni krabbameinsa og leita til læknis í framkvæmdastjóri krabbameinsfélagsins. Hún segir nauðsynlegt að koma á skimun fyrir ristilkrabbameini hér á landi. Mottumars hófst í dag og er það í tíunda sinn. Framkvæmdastjóri krabbameinsfélagsins segir árvekni átakið hafi fyrir löngu sannað sig og það hafi leitt til þess að karlmenn eru orðnir meðvitaðir einkenni krabbameins leita sér frekar læknis sem og stuðnings. En betur má ef duga skal. Árlega greinast 900 karlar með krabbamein sem álíka og fjöldi karla sem búa á Ísafirði og 320 karlar látast úr krabbameini hér á landi á ári hverju. Lífshorfur karla sem greinast hafa batna mikið og yfir 7100 karlar á lífi sem greinst hafa með krabbamein. Konur hafa áratugum saman átt kost á skimun vegna brjósta og leghálskrabbameins en engin skimun er tiltæk fyrir karla vegna ristil og endaþarmskrabbameins. Það er ein af þessum þremur skimunum sem að alþjóðastofnanir mæla með og við eigum að koma henni hér á landi á lakirnar. Fulltrúar landhelgiskeslunar og slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins leitu skerða skegg sitt í tilefni dagsins en karlmenn er í meiri hluta starfsmanna þar og í störfum sem þótt hafa töff enda segir Halla að það sé töff að vera meðvitaður. Algjörlega. Það er töff að vera meðvitaður, það er töff að fara til læknis og það er töff að leita sér stuðnings og þiggja stuðning þar sem hann er í boði. Þeir félaga telja að árvekni vanti enn meðal karla. Já, það tel ég. Það er svona, maður heyrir alltaf húnir sem fær skoðun, en það er lítið minna karlmenn. Nú ert þú að vinna hjá stofnun þar sem að mörgum finnst nú heilmikil karlmennska. Hugsaðu þetta þar? Já, og við höfum þurft að sjá þetta nokkrum félögum og menn hafa þurft að berjast í annan sjúkdóm. Ert þú sæmilega meðvitaður? Ég get varla sagt það. Er þú kannski eftir meðvitaður eitt dag í dag? Já, ég hugsa það. Ég hugsa ég vakna eitt dag í dag. Eurovision safn á Húsavík, minnisverðum Hans Jónatan og heimildarþættir COVID-19 eru meðal verkefna sem ríkisstjórnin samþykkti að styrkja á fundi sínum í morgun. Ríkisstjórnin samþykkti að veita styrk upp á 14 milljónir í margvísleg verkefni. Sveitarstjórn Múlaþings fékk 3 milljónir króna styrk til að kaupa verkið Frelsi eftir Sigur Guðmundsson sem er minnisverðum Hans Jónatan á Djúpavogi. Hans Jónatan var sonur ambáttar og þræll á heimili dansk-þýskra hjóna en flúði þrældóminn til Íslands og settist að á Djúpavogi. Heimildarþættir Jóhannesar K.R. Kristjánssonar og Sævars Guðmundssonar COVID-19 faraldurinn fengu 5 milljónir króna. Jóhannes og Sævar hafa fylgst með framvindu mála allan COVID-faraldurinn og vonir standa til að 6 þættir verði tilbúnir til sýningar í haust. Þá fær áhugamannafélagið Afreks Hugur 4 milljónir til að gera afsteypu af samnefndri styttu eftir Nínu Sæmundsson sem er við inngang hins sögufræga Waldorf Hotels í New York. Hugmyndin er að afsteypunni verði fundin staður í nýjum miðbæ Kolsvallar. Loks fékk Eurovision safnið á Húsavík styrk upp á 2 milljónir. Hugmyndin að safninu kviknaði eftir velgengni Eurovision myndar Vils Farel þar sem Ísland var í stóru hlutverki. Ef við sáum náttúrulega bara þegar þessi mynd kom út gríðarleg tækifæri til að gera eitthvað með þessa sögu. Þessi mynd náttúrulega talar inn í mjög skilgreindan markhóp þannig að það er verðmætt í henni og að ná þessu fólki til Húsavíkur. Húsnæðið er til staðar 330 fermetra hús sem Örlugur á sjálfur. Og höfum væntingar til þess að vera búin að klára fjármagna verkefni núna fyrir lok febrúar og markmiðið er að opna hér í maí eða í síðasta lagi einhvern tímann í sumar. Verið er að safna munum sem tengjast keppninni bæði hér heima á erlendis.
Já, ég get sagt þér það bara núna í morgun var ég að klára ganga frá því með Jóhönnu Guðrúnu að fá bláa kjólinn hennar. Það náttúrulega eitt af svona krúnu djástnum íslensku Eurovision sögunnar, skulum við segja. Við erum að tala við fyrirverandi sigurvegara erlendis frá að lána á búningum. Við erum búin að vera í sambandi við til dæmis Lordi út í Finnlandi. Þetta var Eurovision, við ætlum að fara í veður. Á morgun útlit fyrir allhvassa suðvestanátt og rigningu og einkum á sunnan og vestanverðurlandinum en þurft að mestu norðaustan til. Hiti 5 til 10 stig en alltaf 13 stig á austfjörðum. Það Elín Björk Jónasdóttir sem veðurfræðingur sem fyrir yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Alfredo Quintana, landsliðsmarkvörður Portugal í handbolta, lést í morgun 32 ára að aldri. Hann fékk hjarta á falla á æfingu á mánudag. Tiger Woods hefur á næstu dögum endurhæfingu sína eftir bílslysi sem hann lenti í á þriðjudag. Vinir hann segja hann ætla sér að snúa aftur á golfvöllin. Og Emma Kunjic varð í gærkvöldi heimsmeistari kvenna í skíðastökki. Þetta, golf og meistaradeildin í hestaíþróttum í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Íbúar á suðvesturhorninu fundu í dag að skjálftahrinan á Reykjanesskaga ekki búin. 6 skjálftar og yfir 4 hafa mælst í dag. Gervihnattamyndir og GPS-mælingar sýna að land hefur færst nokkra sentimetra á skjálftasvæðinu. Dómsmálaráðherra segist ekki hafa gert mistök þegar hún hringdi í lögreglustjórann á höfuðborgarsvæðinu vegna Ásmundarsalar málsins. Forsætisráðherra segir ekkert óeðlilegt við símtölin. Amnesty berst áfram fyrir frelsun Alexei Navalny þrátt fyrir að hann hafi í gær verið færður af lista yfir samviskufanga. Tímasetningin var óheppileg segir framkvæmdastjóri Íslandsdeildar samtakanna. Mottu Mars hófst í dag og fulltrúar Landhelgisgæslunnar riðu á vaðið. Þeir telja að enn vanti upp á árvekni karla þegar einkenni krabbameins eru annars vegar. Framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins kallar eftir skimun fyrir ristilkrabbameini. Til stendur að opna Eurovision safn á Húsavík í sumar. Verkefnið fékk styrk frá ríkisstjórninni í morgun. Blár kjóll sem Jóhanna Guðrún klæddist í keppnin árið 2009 verður á meðal sýningagripa. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Það næst fréttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á vefnum okkar ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við vonum að hafa það sem allra best helgina. Verði sæl. Á RÚF í kvöld. Gettu betur, bein útsending frá spurningakeppni framhaldsskólana. Þar mætast lið Menntaskólans við Hamrahlíð og Verslunarskóla Íslands. Það hringt stundum í